Bonjour bei Miersch TV, Ärem Fernseh aus der Mierscher Gemeng, deen Iech elo schonn geschwënn 3 Joer iwwert d'Liewen an der Gemeng informéiert. Miersch TV ass awer bei wäitem net déi eenzeg Informatiounsquell, déi d'Gemeng Miersch Iech ubitt. Et gëtt den Buet, Facebook, den Infokanal, et gëtt mersch.lu, eng App, den Schoulbuet an villes villes méi. A fir ze kucken wat fir Iech wichteg ass a wat Dir regelméisseg kuckt a wat der eventuell manner oder guer net braucht, huet d'Gemeng mat der Ënnerstëtzung vum Leader eng Ëmfro an Optrag ginn. De Christian Mohr ass zoustänneg fir de Beräich vun der Kommunikatioun vun der Mierscher Gemeng an hien huet déi rasant Entwécklung an de leschte Jore materlieft, begleet an zesumme mat de politesch Responsabele vun der Gemeng gehollef de Service um Bierger permanent unzepassen. An deene Jore virdrun hate mer déi klassesch Medien, déi mer benotzt hunn, also Pabeierform. Dunn ass och den Internetsite entwéckelt ginn an an den leschte Joren hu mer dunn nei Produiten dobäi kritt, virun allem an den digitale Medien, déi ee gudde Sprong gemaach huet. Mir hunn awer och eng Verbesserung gemaach op der Gemeng vun deene bestehende Medien. déi mer, déi mer weiderentwéckelt hunn, souwuel vun de Fonctiounen, fir de Bierger et méi praktesch ze maachen, méi ergonomesch ze maachen, och d'Handhabung. Dann hu mer eng nei App och entwéckelt, déi e grousse Succès och de Moment huet. An mir hunn och en neie Medium nach dobäi kritt, dat ass Miersch TV, wou dee Moment de Bierger souwuel iwwert de klassesche Wee vun der Tëlee, do ginn et verschidde Provideren, iwwert déi ee ka kucken, mee awer och iwwert den Internet sech kann informéieren. D'Fro nom wat an natierlech wéi gëtt kommunizéiert, muss ee sech ëmmer erëm stellen. Wëllt e léiwer eppes op Pabeier hunn? Wëllt en eppes, wat en am Alldag, wann e mam Auto ronderëm fiert, ze Fouss geet, iergendwou op Plakater eppes liesen? Respektiv benotzt en de Smartphone, fir sech ze informéieren iwwer d'Pushen? Geet en op de Computer an kuckt iwwer merch.lu dee Moment, respektiv iwwer den Infokanal sech ze informéieren? Mee et ass awer och d'Fro no der Sprooch, Wéi A wéi enger Sprooch kommunizéiert eng Gemeng mam Bierger? Zu wéi enge Momenter? Dat heescht, mir hunn verschidde Produiten, déi mer an den leschte Joren opgestallt hunn, déi et scho gouf, neier, déi dobäi komm sinn, déi regulär u sech de Moment kommen, all Mount, all 3 Méint, all Joer. Als Beispill de Schoulbuet, dee mer en toute boîte maachen, dee Moment wéi deen all Joers erauskënnt. An dann ass, stellt sech d'Fro och dee Moment, Ass et eng eng Informatioun, ass et Entertainment oder ass et einfach informativ, fir de Bierger ze informéieren iwwer nei Gesetzer, nei Restriktiounen, awer och nei Chancen, wéi zum Beispill d'Aktioun vum giele Bändchen an de Bongerten, wou mer dann der Regierung och hëllefen dee Moment dat, déi Informatioun weiderzebréngen. An dat hu mer gesinn an der Situatioun am Juli mam Héichwaasser, Wéi kommunizéiert eng Gemeng mam Bierger, wann et een Eeschtfall gëtt? Wéi gesot, beim Héichwaasser huet sech eis mëttes, wéi et ugefaangen huet, d'Peegelen staark ze klammen, d'Fro gestallt, Kommunizéiere mer? Wéini kommunizéiere mer? Wat kommunizéiere mer? Well mer wéineg Informatiounen haten. Mir hate wéineg Garantie, datt eis Informatiounen och richteg wier. An am Endeffekt hu mer géint der 4 Auer, hallwer 5, als eng vun den 3 éischte Gemengen am Land eis Bierger informéiert. Do kënnt natierlech dann och dobäi, éischtens eng Urgencëkommunikatioun opzebauen an dann dee Moment och d'Fro, Kommunizéiere mer just mat eise Bierger? Mee mir hunn awer och net nëmmen d'Bierger, mee mir hunn awer och Clienten, déi op Miersch kommen. Mir hu Leit, déi hei schaffen. Och déi hu missen informéiert ginn, datt beispillsweis d'Parkingen am gaange sinn iwwerschwemmt ze ginn. Mir hunn eis Kommunikatioun gemaach. Ech krut de Feedback och, datt eenzel Leit eis Merci gesot hunn, datt se hiren Auto konnten zur Zäit ewechgeholl hunn, well se iwwer eis Medien informéiert gi sinn. D'Gemeng huet natierlech verschidden Ideeën am Kapp, wat d'Kommunikatioun ugeet. Villes dovunner schonn ëmgesat, aner Saachen am Iwwerleeën oder am Plangen. Datt mer wëssen och, wat de Bierger dobausse brauch, ass eben e interessanten Outil elo fir eis, ass dee Sondage, déi Ëmfro, déi gemaach gëtt bei de Leit dobaussen, op der Strooss, an den, an den, an de Geschäfter. A mir erwaarden eis dee Moment ze wëssen, mol éischtens, wéi eng Kommunikatiounskanäl, déi mer aktuell hunn, hunn Erfolleg, wou besteet eng Demande, fir un deenen och weiderhi festzehalen. Mee An op där anerer Säit eben, ginn et aner Informatiounskanäl, un déi mir vläicht haut net denken oder déi mir aktuell net hunn, déi fir de Bierger interessant wieren. An dat ass, dat soll eben dee Moment bei der Ëmfro soll dat do rauskommen. A wéi déi Ëmfro dann dobaussen um Terrain leeft, dat wollte mer eis dann awer och mol ukucken a waren dofir mat der Ekipp vun Mediation SA, déi mat der Enquête chargéiert gouf, de leschte Weekend an engem Supermarché zu Miersch ënnerwee. Et kann een d'Ëmfro jo wuel iwwer Computer, Smartphone oder e Formulaire op Pabeier ausfëllen, an awer gehéiert den direkte Kontakt mam Bierger och dozou. Oui, effectivement, il est très important d'aller au contact des citoyens. Pourquoi Parce que cette action euh, a pour but de connaître euh, les moyens de communication, les canaux de communication idéaux pour euh, les citoyens, les, les, les supports préférés et l'importance donc du contact humain d'aller vers les citoyens à leur euh, rencontre. Zwee jonk Leit sinn engagéiert fir déi Ëmfro ze maachen an dat ass bestëmmt net esou einfach, wëll net jiddereen sech Zäit wëll oder kann huelen. Jo, d'Leit si scho gestresst, awer et ass Weekend, et sinn ëmmer Leit, déi dann awer d'accord sinn dann fir e puer kleng Froen ze beäntweren. An voilà, mat wann een de Smile huet, dann ass et ëmmer flott heiansdo mat de Leit ze schwätzen. Et sinn ëmmer Leit, déi do d'accord sinn. D'Laetitia huet elo grad de Smile ugeschwat, mee och deen huet et an dësen Zäiten vun Masken net einfach. Jo, et ass méi schwéier. Et gesäit een et och awer. Et héiert een et, et gesäit een et awer e bësse manner wéi ouni d'Mask, awer et ass schonn ok. Dann awer och nach zu der Ëmfro, Wat soten déi Leit, déi matgemaach hunn, dann esou? Jo, d'Leit si schonn interesséiert. Ech fannen, et ass schonn een Thema, wou d'Leit sech drop interessen. Säit haut de Moien hunn ech elo schonn vill Leit, déi just positiv Saachen derzou soen. Dass eng gutt Kommunikatioun ass vun der Commune elo Miersch, Gemeng Miersch, an jo, dass alles positiv. Alles positiv, dat héiert een natierlech gär. Merci dofir an vergiesst de Smile net, wann der d'Laetitia an déi aner Leit vun der Ëmfro dobaussen begéint. Lo ass et dann un iech, wann der nach net bei der Enquête matgemaach hutt. Iwwert dëse QR-Code, dee mer iech awer och nach op Facebook an d'Commentairen setzen, kommt der direkt op d'Säit vun der Ëmfro. Huelt iech ganz kuerz Zäit an hëlleft der Gemeng hir Kommunikatioun nach weider ze verbesseren oder ze optimiséieren. Mir sinn natierlech och gespaant wéi Miersch TV ofschneit a soen elo schonn Merci fir all éierlechen Feedback, ob elo positiv oder manner positiv. A bei Miersch TV geet et jo drëm ze dokumentéieren, wat an der Gemeng an och an de Veräiner esou lass ass. An do kënnt erëm lues a lues méi Liewen dran, och wat Manifestatiounen an Fester ugeet. Eent vun de ganz groussen Fester, den Eenelter Maart vum Dëschtennis vu Recken, war d'lescht Joer awer och wéinst der Pandemie ausgefall. Dëst Joer war et awer erëm esouwäit an vill Aussteller, vill Visiteuren an d'Sonn waren um Rendez-vous. Mir sinn immens frou, dass mer dëst Joer och ënner anere Konditiounen awer kënnen en Eenelter Maart maachen. Mir haten e ganz gutt Gespréich mat der Santé, wou si eis alles erkläert hunn. An doduerch hu mir dunn e Konzept ausgeschafft, eebe mat zwee Foodcorneren, déi ënner Covidchecks stinn. An de Maart eebe selwer ass Maskepflicht. Den Eenerter Maart ass e Konschthandwierkermaart, wou vill verschidde Stänn do sinn, sief et Keramik, sief et Glas, sief et Molerei, sief et Saachen aus Holz, sief et Schmuck, sief et Filz, eng ganz grouss Panoplie. An och regional Produkter, déi hei verkaaft ginn. Jo, endlech, endlech iwwerhaapt erëm eppes. Also mir sinn extrem frou, datt elo erëm ee sech getraut huet eppes ze maachen. Ech mengen. Ech hu mech e bësse virbereet op eng Ried. Et huet een zwee Joer laang praktesch keng Ried gehalen. Ech hunn zwou Rieden op enger Generalversammlung gehalen an de leschten zwee Joer an elo hei eng Kéier. Als Politiker ass een natierlech elo immens frou, datt och fir d'Leit erëm eppes gemeet gëtt. D'Leit kënnen endlech emol erëm zur Schi goen, och wann et ënner spezielle Konditiounen ass, speziell Mesuren ebe sinn, mee endlech kënnen d'Leit erëm eraus a sech gesinn. Jo, et si generell vill Leit un. Ech mengen, et ass den dräizéngte Maart, deen si elo hei esou ënnert där heier Form organiséieren. Geet jo op eng ganz laang Traditioun zréck. Et ass einfach eppes, wou, jo, et ass natierlech och op engem Datum, wou vill Leit aus de Vakanzen erëm sinn, wou d'Leit dann och erëm hir Kolleege gesinn am Duerf selwer. Et gëtt Saachen ugebueden, déi vläicht net esou alldeeglech sinn. Also wierklech, ech fannen et eng ganz flott Saach. Vue que well mer eis Iess a Gedrénksbuden hu missen op aner Plaz stellen, well mer de Covidcheck misse maachen, hu mer méi Plaz gehat fir Aussteller an et si plus minus d'nämmlecht vill Aussteller wéi virun zwee Joer. Ech bitze selwer Dëschsetten aus verschiddene Faarwen, Musteren an déi sinn duebelsäiteg ëmmer an kann een se op 40 Grad wäschen. Ech sinn d'Liliane Reuter, ech hunn, ech maachen Acrylmolerei, e bëssen esou Street Art géing ech soen. Sou wéi et mer grad afällt. An ech hunn nawell gären méi hell Faarwe geholl, vue des Zäiten, dass erëm bësse méi, méi faarweg, bësse méi, méi lebhaft Biller. Also ich fertige aus Rentierleder Schmuck, mein, meine Ware kommt aus dem Norden und ich fertige alles mit den, also ich nähe alles, ist alles Handwerk. Ja, das ist so meine Passion, die ich hier vertrete. Mir sinn Terra Practica vu Rammerech A mir maan Edelsteng an allen Aarten a Formen. Mäi Mann schläift, buert an mir maan op Commande a mir maan Eenzelstécker am Schmuck, am décke Steen an Edelstein in allen Zorten und Formen. Jo, ech géif mengen, d'Leit interesséieren sech ëmmer méi fir Lëtzebuerger Produiten. An dat ass elo ganz wichteg fir Lëtzebuerger Produiten hei zu Lëtzebuerg ze kafen. Bon, wann een Hobby huet wéi ech, deen wierklech vill Zäit an den Hobby investéiert, An et sinn zwee Joer néierens méi gaang, muss ech soen, dat staut sech fuerchtbar. A wat mir wichteg ass, dat ass de Kontakt mat de Leit virun allem. Ech schwätzen immens gär mat Leit an dat ass mer immens wichteg och. A fir eben, wat een dran investéiert huet, och emol e bësse erëmzekréien a erëm nei kann investéieren, anstatt ëmmer an den eege Portmonni erëm ze gräifen. Dat ass esou een, dat ass esou, wéi soll ech dat erklären, dat wat ech erakréien, investéieren ech och gären. Well et jo mäin Hobby ass, dat ass jo net fir räich ze ginn dat Ganzt, ne? Extrem wichteg, well et war jo alles annuléiert. Mir maache jo haaptsächlech Mineralienausstellungen an déi sinn all annuléiert. An dofir si mer och ganz frou, dass mer hei erëm eng Kéier dobausse sinn. Maja, dat ass fir mech mol ganz wichteg a fir fir ons, fir eis SC och ganz wichteg, datt ee mol erëm erauskënnt. An dat war elo och een, zwee Joer net esou ganz interessant mat deem Corona. Do mutte mer eis ganz vill aschränken. An et ass gutt, datt dat esou gutt wéi, datt mer et elo esou gutt wéi méiglech am Graff hunn, de Corona, datt mer mol erëm kënnen e bëssen op d'Mäert dorëmmer goen a lokal verkafen. Dat ass op jidde Fall ganz wichteg, well iergendwann eng Kéier huet een es sat doheem ze sëtzen, et dréckt ee sech mat senge Biller aus an wëll déi dann awer och e bëssen ënnert d'Leit bréngen. Also et ass schonn eng Freed erëm Leit ze begéngen, Leit hei erëm spadséieren ze gesinn a Kontakt mat de Mënschen ze hunn, net méi esou isoléiert ze sinn. Ja, sehr wichtig. Der Kundenkontakt ist super wichtig und ja, dass man wieder Leben hat in den Straßen und ja. Dass die Leute auch die Arbeit honorieren und sie sehen ja auch, was dann hier los ist, wenn die Leute an den Ständen, an die Stände kommen. Und ja, ist schon wichtig auch für die Leute, die, Ex die Existenzängste haben, dass die dann auch wieder äh, Einnahmen haben. Das dauert ja jetzt schon lange. Sou, et huet een jo déi lescht praktesch zwee Joer kee Mënsch richteg gesinn, kee koum mat senge Problemer bei dech, keen huet esou kritiséiert an ass just iwwer d'sozial Medie gaangen. An hei huet een och emol erëm, kann, éischtens kann ee sech weisen, natierlech als Politiker ass dat och ëmmer wichteg, mee ech mengen d'Leit kënnen dech emol erëm eppes froen, direkt froen, an well awer vill Leit trauen sech net en Telefon ze huelen oder e Mail ze schécken. An et ass immens flott, wann een dann erëm Leit gesäit, si bei dech kommen, och soen, wat s de gutt an net net gutt gemeet hues déi lescht zwee Joer, well s du has jo am Fong keng Geleeënheet ze kucken, wéi mir als Gemeng reagéiert hunn op déi Problemer. An d'Leit kënnen dat elo mol soen, dann héiers de, wat s de gutt gemeet hues an och wat s schlecht gemeet hues. De Roger ass den 9 Juni gestuerwen an de Roger ass u sech den Erfinder vum Eenelter Maart. Hien huet deemools, hie war hie war 56 Joer am Comité, do dervun 28 Joer Keessier an dunn 28 Joer President. An dat ass jo ëmmer am President déi nei Ideeën ze bréngen. An wéi deemools d'Viizfest net méi gutt gaang ass, huet hat hien d'Idee eben den Eenelter Maart erëm an d'Liewen ze ruffen. An am Ufank si mer gekuckt ginn, ma en Eenelter Maart, mengen dat giff eppes ginn? An ech mengen den Erfolleg an och d'Leit déi haut hei sinn an och déi all déi lescht Joren hei waren, ginn eis Recht. An de Roger ass a sech, jo, an all deene Joren déi gutt Séil am Hannergrond gewiescht. Hien huet, war de leschten deen owes heem gaangen ass, war ëmmer den éischte moies hei, huet ëmmer gekuckt am Hannergrond, dass alles fonctionnéiert. An ech soen dem Roger Steichen fir all déi Joren Aarbecht fir den Dëschtennis Recken e grousse, grousse Merci. Das hier ist ein ganz lebendiger Markt, der wirklich für alle Leute was darstellt und anbietet. Also der ist schon sehr wichtig. Fir eis war en ëmmer ganz wichteg, well mir sinn hei vun der Géigend, dat heescht mir kennen zimlech vill Leit hei an déi sinn och frou eis erëm ze gesinn. Ech komme schonn, oh ech weess net wéi vill Joer, ech géif soen bal 20 Joer heihinner oder esou laang wéi si wëll bal heihinner an et gefält mer ëmmer ganz gutt hei. Et ass eng flott Ambiance hei um Ehlener Maart. Fir mech ass dat e ganz flotten, fir mech ass dat e groussen, flotten an animéierte Maart, jo, jo. Ech fannen et flott, well immens vill verschidde Saache sinn op deem Maart. Et gëtt vum Eise bis Gebitz, iwwer Drëppen, iwwer all Méigleches. A wichteg ass e schonn, well hei eng grouss Zirkulatioun ass. Et ass ebe bëssen ageschränkt duerch de Covid, mee mir mussen alles akzeptéieren a mir maache mat. Also fir mech ass et schonn e wichtege Maart, aus deem Grond, ech verkafen ëmmer gutt hei. Déi dräimol wou ech elo hei war. Also mir hoffen natierlech, datt verschidde Saachen erëmkommen, datt et méi normal gëtt. Hänkt natierlech ëmmer dervun of, wat de Virus mat eis mécht. Ech mengen, ob d'Leit geimpft sinn oder net, wéi et virugeet, wéi déi Variante sinn. Also als Politiker hofft een natierlech, mee net nëmmen als Politiker, ech mengen als Mënsch normal hofft een einfach, datt d'Liewen erëm esou normal gëtt wéi méiglech, esou wéi et ebe virdru war. Mir hunn eis vill Ziler gesat. Déi éischt an déi zweet Ekipp hu mer eis Zil gesat fir opzesteigen. Mir hu vill Jonker derbäi. déi mer elo an d'éischt Ekipp integréieren, Mierscher, Mierscher Bouwen, a lo kucke mer wat derbäi erauskënnt. Mir si gutt preparéiert an ech hoffen, datt et duergeet fir um Opstig ze krazen. A wa mer scho beim Maart sinn, hu mer eng kleng Informatioun fir Iech, wat de Maart zu Biereng ugeet. Do sollt dee leschte Maart fir dës Saison den néngten Oktober sinn, deen ass awer elo no vir verluecht ginn, an zwar schonn op dëse Samschdeg, den zweeten Oktober. Also net verpassen, de leschte Maart vum Gaart an Heem vu Biereng fir dës Saison ass dëse Samschdeg, den zweeten Oktober vun 9 bis Eng Auer bei der aler Schoul zu Biereng. An nach eng Informatioun, an zwar iwwert ee Chantier. Déi nächst Zäit gëtt an der Entrée vum Schlass, also fir bei d'Gemeng, geschafft. Déi Aarbechte sinn tëscht dem véierten Oktober an dem fënneften November geplangt. An dat heescht, datt een déi Zäit duerch d'Haaptentrée weder mam Auto nach zu Fouss bei d'Schlass kënnt. D'Gemeng, déi ass awer natierlech weiderhin accessibel an dofir sinn Deviatioune gezeechent. An dat war et dann awer och schonn fir haut, definitiv fir Miersch TV. Denkt drun bei der Ëmfro iwwert d'Kommunikatioun matzemaachen. Bleift virun allem awer weider gesond a monter. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.